Shalom, salam sehat, salam kebajikan tuhita saluhutna amang dainang. Nanolongan di bagasan Kristus Yesus di dia pehita maringanan. Pasrohan nami di bagasan mingguapen na patulunon. Totong dope diramoti di permudu-mudu jala dilehon di bata akan narikot di bagasan parnglota. Hal ini tapara di madirita lah menangion hatani di bata jumulo mata pasadar hatta martanyang mahita di bata nabadia di bata ni haton nami puji marhite-hite yang akom Tuhan Yesus Kristus di bagasan tikyon neneng marsiajar habis yang hata ajari kami asa mengatusi sidasan di bagasan Kristus Yesus jalan naik mahatam. Amin. Hatani di bata songon naga bejamita disita dia pala partikienon dia nek mai buku sada Tesalonika bidu 5 mamuka mai senayat 5:10 masuk mai sa ayat 24 songon mahata ni di bata totong mahamu malas miroha unang masadi hamu martangyang madok moliate mahamu siala saluhna aido dipangido di bata siat hamu marhite-hite Kristus Yesus unang itopi hamu tobdi unang liaru hamuna di panurirangon takasi hamu ma saluhna nadinggani imatiup hamu pasiding hamuma nasa rumang ninaroa di parbadiai di bata pardami mahamu gabesun denggan jala diramoti matod dimuna nang roha nang daging asayas sohasurahan di haroroni Tuhan ta Yesus Kristus aposado ibana na majo hamu say pasaton na doi pula nido pajahon na damang dainang nenalongan di bagasan Kristus Yesus totu takasdo taboto saluhutna isedo na manurat buku Tesalonika ima apostel Paulus ditiki na terhuruf ibana di Roma. Bahasa pola di pasahat apostel Paulus surat naom manopot huria Tesalonika. Takas do taboto yana pajongjong huria Tesalonika apostel Paulus do ditongos ibana pe surat naon asa mangaleho gugulu tudasida asa margogu nasida mangadopi salut akarumang ni hasusaan naro tubagasan parnulun nasida gudang do di humaliang niak kajulma na porsia di Tesalonika di hatiai ima aka pangajarion nalipesen hatani di bata pangajarionon berusaha papelhon aka hatigoran na dihaporsai ak kajulma na porsia Tuhan Yesus Kristus ipasahat apostel Paulus ma surat naon asan dia ma nasida hot di bagasan haporsiaon asan dia ma nasida manotong mangoloi di bata jela asan dia ma nasida pertanggungjawabpon aka haporsa dinasida saliling nasida mangul damang dainang nenalongan di bagasan Kristus Yesus totu hata ni debatahon sahap tuhita huria di Tuhan totu hata ni debatahon mapakulingi hita anggiak matutu saluhut parngolot tanang pe gudak ak kahasusaan
nampe gudang akka hamaoron, nampe gudang akka si pikiran di jama si sonari. Alai anggia manian rohatta hot di bagasan Kristus Yesus. Anggia manian ngolutta mamuji-muji pasangapot di bata. Ojahan nai patupa dihita saluna dia pala partikenon didokon dan hasurahan diharoro ni Tuhan dan hasurahan. Gak bisa ada suku-suku tuhita saluhna hurian ni Tuhan. Buhado parmulotas sonar. Buhado ima partodiota. Buhado parminggota. Jujut kita manginang dang radi dupi hita majakon manomu-nomu haroronis palue. Alanang radi dupi hita gabitaulah dupi akka namaralo tuhatan ni debata. Alai maritihiti hatan ni debato nang gajarot tuhita buhado hita asa unang hasurahan ngulutta biharoroni Tuhan. Na perjolo sahali didokon apostol Paulus songo dia duhita asa unang hasurahan diharoroni Tuhan. Na perjolo dia sepulunom didokon totong mahamu marlas ni roha. Totong mahamu marlas ni roha. Ha tahun di pasah apostol Paulus tuhuria Tesalonika. Totong mahamu marlas di roha. Naga bisa da suku-suku basa pola suruon ni apostoli na sida marlas di roha. Somon dia do na sida marlas di roha. Molo pola gudang akka parokilo. Sarupa dosong kita mangina. Muhado tutuhita buy marlas di roha di bagasan parngoluon ang guguna akka hasusaan na tadopi. Boy ulah hunot tay. Boy, alay mao. Alay maksud ni apostol Paulus maksud ni hatan ni debata dia pala partikeno. Totong maham marlas ni roha. Marlas ni roha dada ala na dapot ta akka parsaulian. Marlas ni roha dada ala na madapot akka pasu-pasu na lubita. Alai malas ni roha sada hataridaan ni halak karisten do. Malas ni roha di bagasan Tuhan lapatan na songon dia. Malas ni roha di bagasan Tuhan berarti manotong mamuji debata, manotong pasangapod debata, manotong bangunan akka hati gorang na dilomoni debata nampe di bagasan akka hamalon. Totong mahamu malas ni roha. Totong mahita marlas ni roha di bagasan parngolota. Las ni roha naik konta patuduan di bagasan parngolota. Molo hotita mengulu di bagasan Tuhan. Malas ni roha boy ulahono di akajon mana porsia. Molo takasita manada debata si palua. Imana perjolo asa unang hasurahan ngulut tadi arono Tuhan ini. Ikut ulahonot tado ulahon las ni roha di bagasan Tuhan. Ulah las ni roha di bagasan Tuhan berarti danggabi madabu hita tu bagasan dosa. Napaduahon idokod dia pada partikeno dia 10 pitu. Unang masadi hamu martanya. Soal tanya. Adong sada cerita amanginang hurian ni Tuhan. Adong ma ima sada mata tuna dua yanak dung marujungolu amat tong gabe marasing do parngulod di na dua halak na maramaran dia. Apa sa sitong na dipudai na tua-tua na do na sida di tikiningolu na dirok kopuda na parjolo ikon burju na sida marminggu jala martanya. Na paduahon iko burju na sida mangula sula. Bisa detik ke dumarujungolu amat ton merdalam ma parngulu di dua halak yanakon. Nasa halak siya kangan dangolo tu gereja sahulang na mangula do diulaw di bana. Gabi hasia may mana. Alay
nasa halak naik siang gian diulah imana do martangiang jala diulah imana akka ulah na din. Tapi 10 tahun marasing maparngalo dinasi siakangan naso olo martangiang ulah mamora siang gian ima nasa martangiang jala mamula tetap song ni marpurpos gabi direhe siakangan ima anggina didokong anggia saya tua ulah honomu martangiang mulu marpubus saya tua ulah honomu marminggu mol haturapar dua kelenas 10 tahun kemudian musenang Roma sada musibah nama saya borak dibuat masa ma akka haturapar dua kelenas anggo siakangan nang sompak mamora na soolo martangiang medili na imana alay anggo ima sianggian ho may mana tetap persyetu Tuhan sada-sada tiki di Jepang siakangan nung mamusena buasa dang olo ho meninggal kontanya buasa martangiang pinokon sianggian nung martangiang piau dada asa mamora martangiang piau dada asa sangat martangiang piau dada asa imatarul lo karena asa alay martangiang ngau ala naung dipasu-pasu di bata di bagasan akahasusah damang dainang hurian ay nalonga di bagasan Yesus Kristus di hatan di bata na sa tuhita di apala partikian na ko unang masa di hamu martangiang tangiang iko gabi sada kekuatan do dihita dihalak na porsia tutuhan hataridaan di julman na martangiang dada asa dapat hamura do karena asik alhai hatarida di julman na martangiang songo dia ibana margogo mangado pisalut akka na masa di bagasan parngolon songo ni donang Tuhan Yesus Kristus ditikin na martangiang ibana didolok ima Getsemani manang didolok Zaitun dina martangiangi ibana dipagi do ibana do imatu di bata ali amang mulubuy pasiding ma sinu monosia nah alay unang ma tangido ako nasaw alay lomoni roham oni masada hatarida na nang mga jari hita martangiang buah hita asa margogo mga dupi salu akka hamaonon di bagasan parangulata unang masadi martangiang oma gabi ima sada jojo tuhita saluhukna asa unang hasurahat parangulata di haroro ni Tuhan na mangihut didok kamusenang madok mulyate mahamu siala saluhuk nai aido dipangido di batas yan hamu marhite-hite Kristus Yesus madok mulyate amanginang na maulak kita halak batak sonari madok mulyate na murah hita marungutung do di bagasan parngoluan jala gabiadong na suku-sukun alia mang pandita songod di do madok mulyate di bagasan hasusa madok mulyate na ditonan hatan di debata tuhita dia pala partikenon ima disiala salut akadinggan basa ni dibata madok muliate diliod dibata dupit kita ngulu ne baru ari ne baru kalana asik madok muliate sadahatarida nyala kariste do musena madok muliate nang mangulu do hita di bagasan Tuhani jala Tuhani di bagasan ngulutta ala nang mangulita di bagasan Tuhan jala Tuhan di bagasan ngulutta tadok mamuliate disalut dengan bahasa di debata na totong dilihat di bagasan parngol na mangihot amanginang idokon unang ito pihamutod di unang liare rohamuna di panurirangon amanginang hurian ni Tuhan na nolongan di bagasan Yesus Kristus memang jujut dohita mangito pitod di debata songo dia carana anggota ulang akan nasunadinggan berarti mangito pitod dini debata hadu anggota tutup si pareton
ima sien akahatan di bata berarti naliado rohatta mamereng akka panurirangon. So dia do panurirangon na didok na dia pala partikenon nang didokot tuhita so dia hata ni dibata nagabiboy paluaw kita di bagasan Yesus Kristus. Unang liah hita dia kahatan na uli aka jamita na dipasaha dia ka parjamita. Unang liah hita ima mamereng aka sibuan hata ni dibata. Jujur senari ulang madokon do diboto imang uladang diboto. Alai meriti-hiti hata ni dibata didokon ima apostol Paulus tuhuria Tesalonika. Unang lihat wana sida mamereng panurirangon. Marhite-hite aka panurirangon do. Marhite-hite aka barita nauli na dipasah di bagasan Kristus Yesus gabe taboto ma sungod dia balgani rohani dibata di bagasan parmulot. Dia 21 di kotak kasihmu masalu na dinggani ma tiup pamo. Namang hiton perlu botota di bagasan permulota ima asa unang hasurah kita diharoroni Tuhani. Kita dituntut bersikap kritis bukan kritik. Bersikap kritis. Bulan kesunari aka parbarita nauli amanginang. Alai aka barita nauli na dipasak na sida ima songon na jujut hagidokon aka teologi sukses. Songon dia sudinang aka hatani di bata dipasahat na naing pamora-mora diri aka ima janji-janji palsu. Aleni halak Kristen. Selaku orang Kristen kita terpanggil untuk bersikap kritis bukan kritik. Pada saat ini banyak orang Kristen yaitu hanya taunya mengkritik bukan kritis. Apa perbedaannya? Mengkritik berarti dia hanya melihat sisi keburukan dari sisi orang tanpa pernah memandang orang itu bersikap baik. Tetapi kritis tidak demikian. Dia tetap memandang baik segala sesuatu. Tetapi ketika yang baik itu sudah disalahartikan, dia hadir di sana. Dia mengkritisinya. Maka orang Kristen terpanggil untuk menjadi kritis di dalam keberimanan. Orang Kristen harus mampu membedakan mana yang baik dan mana yang tidak. Mana yang baik harus dikatakan ya, dan mana yang tidak harus dikatakan tidak. Pada saat ini firman ini mau mengajak kepada kita supaya kita dan hasurah diaroroni Tuhan. Mari kita bersikap kritis di dalam keberimanan kita. Terimalah segala yang baik dan itulah pegang. Ya 20 tak kasihmu masalu na dengan ima tiup pamuna. Ketika ada orang membawa hal yang tidak baik, tetapi kita harus mampu melihat bahwa ada hal yang baik yang bisa kita dapat dari dia. Damang dainang nainalonga di bagasan Kristus Yesus. Anggubudo songonita ulaw di bagasan parngulota. Gabi tapasiding makarumang ninarwa. Gabi mangul mahita diaka nadinggat. Gabi taruli mahita. Jala gabi dapot dame mahita. Sian di bata. Jala gabi diramoti di bata maparngulota. Amang hinang. Ulian nainalonga di bagasan Yesus Kristus. Hatawan naing mangajari hita songo dia do pengulun di partodiota asa unang gabe hasurahan diharoroni Tuhan berarti ikut gabe marlas ni roh hita di bagasa Tuhan say martahnya kita taboto maduk moliate baru unang taito pito dini dibata baru bersikap kritis bukan kritik di bagasan partodiota tiup pamu nama nadinggan pasti di kamu nama naroa asa unang hasurahat kita di bagasan parngolota di haroro di Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan minggu apen na patuluhonon sudah waktunya kita mengkritisi keberimanan kita. Sudah waktunya kita mempersiapkan segala sesuatunya untuk menyambut kedatangan Tuhan di dalam hidup kita. Menyambut kedatangan Tuhan berarti membiarkan hidup kita diatur oleh Tuhan sesuai dengan kehendak Tuhan dan kemauan Tuhan. Amin. Martanya kita. Mulia tema diho ali Jehovah di batana.
At dengan basa na sumurong roho na mangalehon sa akan nareko di bagasan pargon. Papet di bagasan partiken ng lumahamitan yung hatam. Ang giya manian hatamon marura marparbuwe di bagasan roha do pikiran nani. Ang giya tani manguli di bagasan hasitongan. Asa unang hasuraha kami di harorom kutonga-tonga ni portillo. Dakonon namin mahulit Tuhan di minggu apa na patulunon. Jalabay nun namin madiri nani. Gabi habaran ni pasu-pasum. Jala gabi perpanjangan ni tangamu. Pasapang akan nauli na dinggan di aka humalik nani. Muli hati Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami itu lupa. Amin. Amin. Shalom. Oras. Tuhan Yesus masuk kita sa luhut na.